Roedd y lleuad yn binc a'r awyr fel inc ar y noson y gwelais I hi. Roedd hi'n hwyr arno siau ar bar bron a cau pan edrychodd hi draw arna I. Edrychais i'w llygaid disgynnais I mewn lle roedd ser yn chwilio collais fy mhen. A ni'n gwybod yn iawn bod yng ngwydyr un llawn a bod neb yn cymharu â hi. Daeth awel a hael a glaw am y nail ond arhosais yn driw iddi hi. A pan oedd pawb wedi mynd roedd I yno fy ffrind ar y dibyn yn dawnsio fo fi. Roedd pyllau llygaid yn ddyrnach na'r môr a'i thrigaredd yn cyrradd hyd biga y ser. Ac roedd un peth yn siŵr tra bod awyr a dŵr doedd na neb yn cymharu â hi. Ac bod amser di mynd mae hi'n gymar a ffrind a mae gwen yn goleuo fy myd. O crwydrais ymhell ond roedd I breichia hi'n well na holl rhyfeddodau y byd. A gorodd fy llygaid dwi'n dysgu bob bydd goddefgarwch a heddwch a chariad a gras. A dwi'n gwybod yn iawn bydd pob peth yn iawn a bod neb yn cymharu â hi.